up your troubles in your old kit bag and smile, smile, smile. Just think of all the happy times we'll have and smile, yeah, that's the style. What's the use of worrying? It never was worthwhile. So pack up your troubles in your old kit bag and smile, smile, smile. Pack up your troubles in your old kit bag and smile, smile, smile. Just think of all the happy times we'll have and smile, yeah, that's the style. What's the use of worrying? It never was worthwhile. So pack up your troubles in your old kit bag and smile, smile, smile. Troubles in your old kit bag and smile, smile, smile. Just think of all the happy times we'll have and smile, yeah, that's the style. What's the use of worrying? It never was worthwhile. So pack up your troubles in your old kit bag and smile, smile, smile. Pack up your troubles in your old kit bag and smile, smile, smile. Just think of all the happy times we'll have and smile, yeah, that's the style. What's the use of worrying? It never was worthwhile. So pack up your troubles in your old kit bag and smile, smile, smile. Pack up your troubles in your old kit bag and smile, smile, smile. Just think of all the happy times we'll have and smile, yeah, that's the style. What's the use of worrying? It never was worthwhile. So pack up your troubles in your old kit bag and smile, smile, smile. Samuel, o papai te ama. Esse é seu primeiro aninho. Eu quero que você saiba que você é uma bênção de Deus na nossa família. É, a gente faz muitos planos na vida. E é inevitável que a gente faça planos para os filhos, né? E realmente tudo que eu planejei para a gente foi totalmente diferente, mas nem por isso deixou de ser perfeito, né? E foi como Deus desejou e como Deus planejou, e a gente passou agora por esse ano. E eu agradeço a Deus, louvo a Deus pela sua vida e peço a Ele que a gente continue com sabedoria, sendo abençoado por Ele, para ter sabedoria para te conduzir num caminho certo, que você seja um menino próspero, que você seja um homem de Deus, que por onde você passar você impacte as pessoas, você faça a diferença, que você realmente possa cumprir esse propósito que você veio. Obrigada por fazer parte das nossas vidas e você torna a nossa família muito maior e eu te amo. Feliz aniversário!